Ne, tapusom baak, maregreg, awan ti pangsippawko dita. Makapa-high blood ti tao nga kasdiay, Andres. Nagimas nga patulan. Ne, namadi sata nga aramid baak. Kunada garud, pagbinatokan ng tinapay. Oh, ania ngarud ti ibuntogko, Andres? Buntogan met lang ti tinapay, a. Ngem, adda ti palamanna. Ania met. No sino pay kabagiam, isu pay mangirurumen kaniam. Kas-am nga biagen. Ni baak sadiay, a. Apay ania ti panpanunoten ni baak? Madin sa ti riknana, masekgan man. Hoy, baak! Ania panpanunotem? Nauneg sa ta panpanunotem, a. Madi met, Andres, narabaw lang. Aya? Narabaw lang? Mabalin ngarud nga paglugnakan ti nuang, a. Pumanawka man latta ditoyen. Problemado lang ngarud ti taon, kastaka pay. Ania la ketdin aya? Pakpakatawaanka lang. Ania aya ti problemam? Ket kasano met ngamin, idi agkasapulanda, sikami ti asikganda. Ay na, ketdi Apo. Apay, sino aya dagita, baak? Ta napudot ta ulom. Dagiti kasinsinko nga nalalaing nga tinultulonganna ni tatangko. O, ampay, ania ti inaramidda ken ni tatangmo? Ket dumawdawat lang met ti bassit nga tulong ket nakaad-adu kano met ti bagbagadan. Apay ngamin nga dumawat ni tatangmo, madi uso atan. Utang ti sikat tattan. Apay, madi mabalin nga dumawat, uray bassit lang, ta uray sukatna lang diay pinagtultulongmi idi kaniada. Pas is pas kunada garud. Sabali ti uso tattan, no rummang-ay ti pinagbiagdan, madida kakaam-ammon. Isu pay, a, umasensoda lang met bassit ket kaslada met sinnon. Ay, Apo, baak. Adu ti kasta, ngem adu latta met ti ammona ti naggapuananna. Apay ngata kasdiay, Andres? Sika lang ngarud ti tumulong, sika pay mapadakes. Baak, tatta nga panawen, baliktaden. No tumulongka, sika pay ti mapadakes, uray kasano ti pinagpakpakitam kaniada. Kasdiay, Andres? Apay kasanom nga naammuan, napadasam dagita nga banag kaniak? Ay na, baak, amin dagita napadasakon, binagandakto pay nga agbibisin. Ana? Binagandaka ti kasdiay? Ania ngarud ti insungbatmo, Andres? Ket maysa lang a ti insungbatko, baak. Nabsogak pay, kunak. Di ba, agpayso? Muttalingka talaga, Andres. Nabsog nga ibagbagam. Ti kayatda sawen, agbibisinka dagita kayatmo nga ar-aramiden. Ah, kasdiay ti kayatna sawen a diay. Baglagi din ta imbagam. Apan koma ngarud papanan dagiti ibagbagak kaniak kasta ta timpaek man. Andres, dakes ata kayatmo nga aramiden. Uray kasano ti ibagbagada kaniam nga madi, babaamon. Iwarmo latta diay bangir nga palayag. Palayag nga ibagbagam? Lapayag kunam a, muttalengka met lang a talaga, a. Isu met la diay, Andres, basta adda ti yagna, makaammoka metten, a. Yan. Apay, taga-diin aya diay kasinsinmo, baak? Taga-Guimba, Andres, karrubami pay, a. Ni, asideg lang met gayam. Apay, diin diay Guimba, baak? Idiay Talugtog, Andres. Talugtog? Ay na, napanak daytan, nagadu ti agtugtugtog dita. Ataka manen, a, rugianam man ata kinasurdomon. Pakpakatawaanka lang met, nakaserseryosoka lang met lagamin la unay. Problemado lang ngarud ti taon. Kastaka pay kaniak. Madi nga pampanunoten dagitan, baak. Bassit lang a banag dayta. Bassit? Bassit a para kaniam, ngem para kaniak dakkel, marmaruamdan. Ne, tapusom, baak, maregreg, awan ti pangsippawko dita. Makapa-high blood ti tao nga kasdiay, Andres. Nagimas nga patulan. Ne, namadi sata nga aramid, baak. Kunada garud, pagbinatoka ng tinapay. Oh, ania ngarud ti ibuntogko, Andres? Buntogan met lang ti tinapay, a. Ngem, adda ti palamanna. Nagsuertedan, ikak pay palamanna. Ania ngay ti ipalamanko? Ket, palamanam a ti Angel Bar, baak. Ukis ti sabam, Andres, di pay nagdugol-dugol a diay matamaanna diay. Di na maymayat pay a diay, at least naisublim diay tinapay, adda pay ti palamanna. Puro ka lang kalokuan, Andres, awan nia ti mayat nga ibagam. Adda, baak. O, ana? Nagmayat. O, di ba? Maminsan pay, Andres, matiplakkan. Ampay nga kastaka? Ang-awangka lang met ket. Madi nga angaw ata ibagbagamon, Andres. Ay, Apo. Kunada garud, baak, ang-angaw ken ragragsak ti pagsiaatan ti agkakabsat. Pagsiaatan ketdi ti angawen. Pagapaan kunam a. Ket adda met ti maysa tao, no madina kaya diay angaw ti maysa tao. Sabagay, usto a ta kunam, Andres. Ngem adu met la ngamin ti ammok nga kasta. Paysaw, adu ti ammom nga kasta? Ipakastakto man ngarud ay, nuang napongko. Andres, makitkitam atoy emak? Agtagtagirgiren ne. Wen, makitkitak baak. Nasubraam ngamin ti kakasta ne. Isu nga agtagtagirgir ken pasmado pay ta imam. Ay, sinal-itka talaga. Isu agtagtagirgir atoy imak, ket ka nga masipapaw. Ni, apay nagungogka metten baak? Madi da lang ninikkan ni tatangmo, kastaka metten. Imbes nga makatulongka kaniak, Andres, mangnayonka pay. Ania man ti nagkabasolak kaniamon? Dika pay agpasalamat ta kinaduaanka ditoy. Madiak imbaga nga kaduaannak ditoy. Sika ti ummasideg kaniak. Ket alangan nga baybay-anka ditoy, kasano nga nagbekkelka, di awanen. Ay, Andres, kaykayatko pay agbekkel kaysa ma-high blood-ak dagita nga isumsungbatmo kaniak. Apo nay kan, apay kastaka? Kayatmo ngarud makatulong, sika pay ti mapadakes. Inulitmo la nga imbagak tattay, Andres. Pumanawka man lang ditoy. Muryot. Ay, apo. Nagrigat awan katungtongna baak. No sige ngarud ta pumanawakon. Oh, madika agbekbekkel, dika pay nakasawa. Uwis ti sabam, inka man ketdi aglaban. Sige, didaka man langanen. No adda problemam, ibagam lang kaniak. Madi nga sabali pay nga tao ti makaammuak. Wen lattan. Sige, innakon. No kayatmo katungtong, darattoyak lang. What are friends are to, kunam man. Usto a diay imbaga ni Andres, a. Mamuryotak no awan ti makatungtongko. Uy, Andres, urayennak man! Uy, Andres! Pinatalawnak tapos iyabannak man laeng. Come here ba, habulenmo ako. Sabanak tuwin, muryot.